Viva, SeniorSto.Niño, luwid lareng taga Pampang, luwid ka, kaluguran. Mayap ka, kaluguran! Ang video ngayon tungkol ya Kareng Selebrasyun na sinikat na makule king Tradisyung Kapampangan Kapampangan lalung-lalu na Kareng memalen king barrio Pampang. Bahaya patak ng Lunes Santo makadyan na ring magindag ing lele bisitas. Karas na ring abak, akit mo na laking Balen ring pupusad ang pagmamusa ng krus. Karas ning Webis sa Biyernes Santo, akit mo na laman ring makabang dani da ring mandarami habang makiramdam daing pasyon ng Kristo at yung pangangjok, may sasabihan lagyo, pota mga lambutya. Netong pangaring pagmasusyan tamo kay Tibari Pampang, ingaw sandang Lubenas ng Pasku. Nung nokarin lilimbunde yung patron, dalada ring tradisyonal na paroling Angles abang kakantade ing Diyos te salve na inguri ng sabyan, niligtas na kaning Gino. Keti papakit tamo yung sakripisyo na kinkilogin siya mabengi na metong kakaring may piling mamot parul na anyawaran ng grasya na buri mo akwa king Pasku. Balo mo ba? King Visa na ng City Ordinance 417 Series 2017 or Angeles Traditional Parole and Lubenas ng Pasku, metong yang paralan para ang protekta kanya in kultura, ampong tradisyon, ng pamanggawang parol na lilimbun king kilog ning siya mabengi bayo magpasko. Siyempre, ang pinakasikat na selebrasyon na papasalanda rin niyaya luwang tao kay tiking syudad ng poking alwang Balen, ang fiesta ng Apong Santo Niño patya January 16. Karas ning alas 3 ning gatpanapon akit mo lalaring may barrio na makundisak Viva SeniorSto.Niño na sa pakukuling. Beng lalaki, makasunod lang babaeng panghimalan ng pong mabukutla abang sa pakalanguling kingatawan, kayabe daring kaluguran ang pong kapamilya. Tatalnan, gewang-gewang ang pong teterap day imahe ng anak malapi na isang Niño, metong ang sakripisyo para king sakripisyo king sarili ang pong pamilya. Ring Atlung selebrasyon na rin na makule king kultura tradisyon tamong Kapampangan na sana alimang mate. Kaya katamong taga Pampang papakit tamo na ing sakripisyo ngayon na protektahan taya ring kulturang akagisnan. At ing papakit na katang taga Pampang na biyasa tamong magsakripisyo para karing pamilya at para king sarili tamo. Sakripisyong makapamilya lugod ang pongtula karing kapara tamong tao. Ngeni, alitaman may manera ko may muli sa king dalan pauli na ning pandemya. Ing bawat kaya mig sakripisyo. Sunod tamo king protocol ng IATF. Maniwala ko na alitahan ng paborin ning apong Gino, lalong-lalo na ing kaya patron na isanto ninyo. Viva, SeniorSto.Niño! Mabuhay ka, luwid ka!